Dobar dan! Danas ću snimak posvetiti imenu David, koje me je jedan od vas tražio da snimim. Ime David je izvorno starohebrejsko ime i starozavjetno ime koje znači ljubljen. U srednjovjekovnom srpskom imenoslovlju je postojalo živuće ime ljubljen, koje bukvalno znači isto što i ime David. Razlika je samo što je ime ljubljen po porijeklu i po značenju srpsko ime i pripada tim domaćim imenima, a ime David je starohebrejsko ime i pripada Starom zavjetu po pripadnosti, a značenje samih imena je ista, te je svrha između ljubljena i Davida ista kada se nadijeva. Hvala, do sljedećeg snimka, zbogom!